Dźensa chcu wam pokazać, kak wy to serbske webkonferency z waše přećelami abo kolegami přińdźeće. Lubi Serbja, prošu wodajće, te najwažniše su te skawty zabuli, mjenujcy, zo móžeće wo tu konferencu wězo na serbšćinu přestajić. Rěč HSB za Hornjoserbsce, hotowo.